Tegemist on üritusega, kus austatakse ja tänatakse inimesi, kes on panustanud Eesti riigi kaitsesse rohkem kui nende võib-olla nii-öelda vahetud ametikohustused ette näeks. Riigikaitse on meil laiapõhjaline, et panustama on oodatud kogu ühiskond, mitte üksnes mundrikandjad, mitte üksnes need ametnikud, kes töötavad kaitseministeeriumis. Ja on hea meel öelda, et sellised inimesi on Eestis palju. Mille eest teid täna autasustasti? Pikaaegse riigikaitseõpetuse edendamise eest. Mis teid täpsemalt ajendas seda tegema? Pigem kodaniku kohus ja austus isamaa vastu. Tallinna Ülikooli kutsepedagoogika osakonna juhataja, riigikaitseõpetaja, õpetaja juht, Meili Sirk. Meil on kaitseministeeriumiga pikaajaliselt olnud koostöö riigikaitse õpetajate koolitamisel ja ühtlasi olen ma ka riigikaitse õpetajate õppekava juht Tallinna Ülikoolis ja pidevalt siis ka nagu seda õppekava arendanud, et ikka paremaks seda sisuliselt muuta. See on nagu üks minu nagu ka kohustustest, aga ikkagi panus siis anda ka midagi riigikaitsesse ja ütleme laiemasse riigikaitsesse siis enda poolt.